Pamiarsa, narkoba kantun pinaka pakibeh bangsa miwah panegara, utamanipun majeng para yowanane. Nenten wantah saking aparat penegak hukum samian angga madue amongan antuk nambakin panglimbakan narkoba. Narkoba kantun pinaka pikobet ageng ring Indonesia. Ungkuran, sayan nincap prakara indik narkoba sane ngamargiin sayan agengnyane kawentenan para pecandu narkoba. Parindikan inucap dahat ngosahang mawinan panglimbakan narkotika sampun ngrauhin samian angga, utamanipun para yowana. Narkoba dahat mawasana majeng panglimbakan wangsa miwah panegara ring kapungkur wekas. Parilaksana saking makatah para yowanane kakantenang sampun sayan ngreredang taler nenten satinut ring pamargin hukum sane wenten, pinaka silih tunggil pamidabdab sayan nincap para pangguna narkoba saking kaum milenial. Panglimbakan narkoba, aparat penegak hukum miwah samian angga madue amongan antuk nincapang rasa uratianipun antuk nambakin panglimbakan narkoba. Pada ini harus ada gerakan perang melawan narkoba, karena bagi anak muda persoalan narkoba ini sudah menjadi ancaman NKRI. Apalagi Pak Jokowi sudah mengatakan harus perang melawan narkoba. Itu juga ketika audiensi dengan Pak Gubernur, kita juga diterima dengan baik bahwa Pak Gubernur siap untuk memfasilitasi dan jadi pelopor untuk Bali ini supaya bebas dari narkoba. Yening makudang pangupaya antuk nambakin narkoba nenten sida kamargiang, janten sampun panegara puniki sayan ngaonang sangkaning para yowananipun sampun akeh sane katibenin pawasana narkoba. Suparyana, Bali TV.